БукӀуна, цинги войнаги букӀуна, битваги букӀуна. Война буха тӀубара рагъ. Битва буха цо эпизод. Гьанже ворцеха, гьабсагӀат нилъерго цо, нилъее вокьулев чи вугонани цояв. Нилъее вокьулев чи. Нилъееха, нилъ гӀадамал, загӀипал, гӀунгутӀиги балазул цӀурал гӀадамал, нилъее вокьулев цо чи вугонани, гъов чи къолевги вугонани, бергьизавизе ресги бугонани нилъер, нилъеца гъов чи толищ? Къине. ХӀалкӀун товар. Хасго гъов чияс битӀараб нух цӀунулев ватани. Аллагьас теладай. Аллагьас жиндиего рокьулел чагӀи къине теладай. Товар. Валлагьиги ва биллагьиги ва таллагьиги товар. Тезе ресги гьечӀо. Дида ракӀал буго цо нухалъ ЧӀикӀаб мажлисалда жаниб цо гӀемераб цинги капурзабазулги жугьутӀазулги политикаги бицана, гъозилин лъадин гьарулила, додин гьарулила, гъодин гьарулила бицунеб мехалъ, ахиралда дагьаб гӀемер бицун батилаха, ахиралда ЧӀикӀаса кӀудияв кӀалъалеб мехалъ, ЧӀикӀаса кӀудияс абун нужеда лъала гурищила Муса аварагасул къиса. Лъалина. Гъов цинги гъов Муса аварагас чӀвазе вукӀанила ФиргӀавн, вукӀинчӀищила вукӀанила. ФиргӀавнде зарани лъазеги гьабун, гьабичӀищха? Макьилъ бихьизеги гьабун, гьабуна. Гьев живго чӀвазе вугев Муса Аллагьас тӀамунила жиндирго рокъов хьихьизе. ТӀамичӀейищ? Гьевго Аллагь вугел жакъаги. Щиб гьабунги Аллагьас жиндиего рокьул чагӀи битва къезе рес буго, война къоларо. Война къоларо. Гьеб бакӀал Шамил имамасулги нужеда ккун батани война къанин, война къечӀо, битва къан. Битва къан, война къечӀо. Щайин абунани, бокьарав чияс тарихалде вакке, гьаб Кавказская война Кавказалда байбихьарабищ букӀараб? Байбихьун букӀинчӀо. Кавказская война букӀана ЧӀегӀераб морялдаса, гьаб ЧӀегӀераб ралъадалдаса байбихьун, дора рукӀаралщинал народносталха, черкесал, абазинал, чан батӀияб нация, нацияби тӀагӀинарун, гъорас нахъе гочинарун, лъутизарун, гьадин, лъухан, ружулги босун, нахъе лъухьулел гӀадин. Екатеринал политика букӀана. Россиялда жанив вукӀине ккола, яги христианав чи, хутӀарав чи я чӀвазе ккола, я нахъе гочине кколин. Гьаб бакӀалда щвараб мехалъ, политический курс къуватаб хӀукуматалъул хисана. Доб заманаялъ Россиялъул къуватги букӀана жандарм Европы. Доб заманаялъ хъвалеб буха, гъоб заманаялъ рукӀарал чагӀаца, историкаца, гъоб рагъ букӀинчӀеб анани, бокьараб хӀукумат кодоб босизе кӀолареб къуват букӀанила Россиялъул. Гьеб Россия гьаб бакӀалда Аллагьас къазе гьабуна. Ахиралда Шамил имамас лъурал условиял принимать гьаризарун. Битва къун батила. КӀудияб къиматги кьун батила. Война къванищ? Сундуй гӀоло гьабураб? Халкъ цӀунанищ? ЦӀунана. Дин цӀунанищ? ЦӀунана. Амма халкъги динги цӀунараб мехалъ, цо-цо чагӀи цинги цо нусго цо гӀин балелдеха, цо дагьал бубидизе тараго аз абуна, вайла, жидер къуватги бакӀарани, гьанже цӀидасан нижеца разие гъуризе бугин. Шамил имамасул мурад гьединаб букӀинчӀелъул. Шамил имам мурадалда щвана. Щай? Щайгурелъул гьаниса балагьулеб берги букӀана гъосул. Аллагьас вокьулев чи вукӀана, Аллагьас цӀуничӀого, жив бергьизавичӀого телищ дов? Гъобго хӀалалъ жакъаги рукӀуна устарзаби, руго, алхӀамдулиллагь. Гъозда нахъа чӀарал чагӀазул битва къела, къиматал кьела, чагӀи чӀвала. Война къоларо. Война къоларо, толаро Аллагьас жиндие вокьарав чи рагъда, тӀубараб битваялда, тӀубараб рагъда къезе. Дие бокьаниги риханиги, лъие бокьаниги риханиги, Аллагьасул кверщаликь буго кинабго. Аллагьу акбар. Асагитлъа гӀемерги кӀалъаматила. Ахирал щварасе доши букӀунарила гощ буган букӀара. Гьанже Аллагьас гьаб бакӀалда данде сунца гьарурал нилъ. Гьаб бакӀалда я гӀарац бикьуларо, я дуниялалъул хъулухъ бикьуларо. Цо диналъул вацлъиялъ батаниги, диналъухъун бугеб дагьаб рокьиялъ батаниги данде гьарунаха нилъ гьаб бакӀалда жанир киналго. Аллагьас жиндирго гурхӀелалдалъун, нилъерго гӀайибал рихьараллъунги гьареги нилъ, гьел гӀайибалги рихьарал нилъ, мунагьалги чурун, алжаналги жанире рачаги устарзабигун цадахъ.